Very Dark Man, you no try. Yes, you no try. Yes, if nobody fit tell you, na me go tell you. You understand? Yes. Now, Very Dark Man, I no know why you feel say this world na just place wey be say you go just come, the thing wey you want go happen the way wey you want am. Like, you dey believe say na so this world dey. You believe say this world na place wey be say you want make this thing happen like this, and because of say na you wey dey involved, e go happen like that. That no be like that this world dey, Very Dark Man. No be like that. E get wetin you do today wey I see, I say I must talk am. Yes, I must talk am. Because when person don dey do, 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 if you don dey make mistake, if people wey love you no come tell you say you make mistake, then we no really love you. And I wan make everybody wey dey watch this video, make him tag Very Dark Man for the comment section. Yes, I wan make una tag Very Dark Man. Yes, if person like me no correct Very Dark Man, I no know any other person wey go fit correct am. And I dey correct am with love. I no go yab am. I no go insult am. I dey correct am with love, so that this mistake wey he make today, he no go make am again. Now, Very Dark Man dey talk about the matter with Blord for him video. Very Dark Man come dey commend Nigerian Police Force, which is good. If any of the sector of the government do well, e good make you commend them, so that other ones wey no dey do well go still follow up, dey do well. Now, him come commend that sector, that particular sector of police wey him dey submit petition to, wey dey help am dey run things. Now, fine and good. I like that part that you commended them. But see the part wey make me no dey happy with Very Dark Man. Very Dark Man, you talk say na the oga of NPF NCCC. Yes, you commend them. That one dey okay. How you go talk say, okay, let's even assume you want to talk about the main oga wey dey help you, wey dey help you push your matter for police, CP Ifeanyi Uche. Let's even assume you want to talk about him. Why must you bring it out on the public space? Why you go dey tell people your strength? How you go dey explain to people your strength, where your power dey, where your Abido Shaker dey? How you go dey explain to people where your Ganduga Gandusa dey? How, who dey even do this kind thing? Now, people now no go dey focus on you again. They go dey focus on your power. Because they know say on how they don get your power, they don get you. That is how they did to that, what they did to Tunde Ednut. They did that same thing to Seyi Vudi. Now you don come bring out this person now, don show people say na this person now be the person wey be say dey guarantee, dey help you dey work, dey help you dey push people, wey dey help you dey push your petition wey you submit for police. Say na him be the person wey dey no fit corrupt for this life, wey dey help you. Yes, no dey show people where your power dey. No dey show people where your power dey. At least keep that one to yourself. Haba, keep that one to yourself. If that man is the person helping, at least you are sure of him. Amongst everybody that you know in the police force, you are sure that that man is somebody that cannot be bribed. Oga, keep am to yourself. Hold am well, hold am tight. No even share am with your best friend, so that error no go dey. Error no go dey. Because e get something wey fit happen now for this Nigeria now, wey be say maybe the person get power. Na CP. See, they fit transfer CP. You suppose even no even come out for internet, come dey talk say na this person be your Abido Shaker. You suppose calm down. Keep am to yourself, hold am. So long as you dey sure, you don confirm am say, omo, this man, omo, for police, no go there. You no fit collect bribe. You no fit collect bribe. Na man wey be say him dey stand on him word. Keep quiet. Keep quiet. Hold am tight. Do like say you no even get anybody. Because for this Nigeria, anybody wey get power, dey always wan go hold that place where your light from dey shine. I no talk say they go fit do the man anything o. Yes, I no talk like that o. But I just dey tell you, your powers, no dey let people know your power. No dey let people know your power. Na so you do, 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 piam. People don destroy your this thing, your relationship with Tunde Ednut. They don destroy your relationship with Davido. They don destroy your relationship with Seyi Vudi. They dey find all those big, big men wey you dey go close. The next thing now, they go dey find way to destroy your relationship with this man too. Dey spoil your relationship with am. They go tell the man say, "See this one wey you do, see the one wey you do." Before you know, your relationship go spoil. Make you dey use your head na, brother. Because na human being him be. E get something wey you go do wey be say him fit no like. They go use that one. They go tell am say, "Oga, you see that thing I dey tell you, you see that thing, now your boy, see wetin he dey do." The man go say na true o. And he don tell you before, say make you no dey do like this, make you no dey do like this. Before you know, relationship don spoil. Make you dey use your head. VDM, VDM, VDM.